San Juan Nefo, Roque family, Manlutak family, Jane Caburata, Joel Gonzalez, Christopher Dungo, Romar and Joan Gamboa, Epang Sason, Jomar and John Matthew Rivera, Marcy John and Rivian James Pineda, Kenneth De Leon, Miguel Olchondra, Winchelle and Jasmine Magtoto, Joey and Joshua De Leon, Jenber Daaca, Arlene Ocampo, Aaron Trinidad, Carl Swing, Princess Ortiz, Andrea Katakutan, Kyra Deirit, Lazaro Santiago, Elisa and Ernesto Canlas, Romano and Elsa Castro, Eric and Jessil Santiago, Johnny and Elvira Dumapit, Emmanuel Santiago, Christian and Kislin Gozum, Claire and Ramir Rembulat, Joseph Santiago, Abelina Salonga, Jonathan and Kristan Salonga, Jericho Stephen Salonga, Gigante and Dabu family, Genaro Guanlao, Roy and Rona Angeles, Deng and Puring Lapus, Buboy and Concon Sikat, Jonel, Tess and Ken Nulud, Pontanos family, Jocelyn Romero, Fidela Guanlao, Jeffrey and Mercy Sason, Jake and Diane Sason, Carmina and Jensen David, Emelita and Carmelito Manila, Crystal Micaela Manila, Jenica Mia and Clark Jacob David, Sian Carlen and Luan Dizon, Pineda and Santiago family, Pasencia Sanchez, Eileen Mañalak, Randolph Sanchez, Danganan and Tenseo family, Andrew Maninang, Roel and Katrina Diwa, Cecil and Jeff Pineda, Aurea Kayanan, Beth Bay and June David, Joe Santiago and Nereo Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa Marvin, Cherry Mandrick, Micaela and Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito Jaime, John John Jolly Javier, Melchor Clarita Ryan and Mau David, Mela and Bongdanan, Melody and Mike Mendoza, Eric Dutz, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie and Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Ami Sikat, Arlene Nelson and Randy David, Teresita Renato, Rodrigo Cuenco, Wendy Bernard, Christian Christopher, Cristobal Cedric, Lisa Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar David, Giao family, Jam Lebria, Alfred Jr., Alicia, John, Alfred, April, Aliana, Anika Kayanan, Angela Minabes, Bong and Hasmin Minabes, Jeffrey and Mercy Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco, Adolfo Garcia, Sikat and Almario family, Arlene Nelson and Randy David, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Cheryl Regala, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Fidela Guanlao, Jeffrey and Mercy Sason, Jake and Diane Sason, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Bless, Christopher Apimuar, Richard Paulo Ray and Ricardo Giao, Monri and Moriho Marquez, Ando and Josie Giao, Ligaya Derit and family, Francis Gilbert Mariposa Mahia. Para king makapasubaling kayadwanan di John Paulo, Edgar Joan, Ralph, Malcolm David, Charis Dinochan, Tristan Dabu, Braulio and Abreta Manlutak, Daniel David, Victor Velasco, Nardo Velasco, Cos Gadi, Annie Bichel Santiago, George and Marilyn Inco, Bernard and Richie Rivera, Maxine Chua, Pilar Ocampo, Ralph Hazel, John Romel, April Rodenel, Carlota Raymar, Mariel Laika Manlutak, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Bosjo Mendoza, Abner Eugene Gosum, Boyet Rexen, Roderick David, Vivian Lapira, Agnes David, Patrick, Janina, and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, BM Ton Torres, Maria Aurora Yuson, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Conrado Bisda, Betty Ong, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Leo and Chris Sicharing, Willie and Irene Castro, Kristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Minerva Concepcion, Charmaine, Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Mark Henner and Jerry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron and Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Primitivo Ponce, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Nel and Arlene Perdinuki, Lita Manarang, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Nel Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Humphrey Heroso, Ched Alfonso, Leander Arce Rubano, Giao and David family, Claire, Cassandra and Mary Chloe Mahia, Michelle Polinderit, Maxine Chua, Pilar Ocampo. Para king malaguang kapaldanan, Paquito Kayanan, Karen Bautista, Kelsey and Kendra Bautista, Dionisio Cuenco, Marsing Lagman, Mylene Pamintuan, Carolina Edna Policarpio, Maria Moises, Maria Lutgarda and Enrique Gimejo, Dorita Paguntalan, Rodel Magcalas, Cynthia Santiago, Kenneth Coghill, Edgar Lacanlale, John Kerwin Dizon, Ramoncito Reyes, Ruperto Pontanos Jr., Prince Herson Punsalan, Angel Aleno Demetria Raimundo Sunglao, Remio Gosum Jr., Francis Gilbert Mahia, Miniela Bria Danganan, Sammy Soriano, Rosario Mendoza, Sin Carlo Bautista, Gabriel Ragonesi, Araceli Valerio, Lucina Taruk, Ernesto Mendoza, Epipania Liangco, Melchor Reynaldo Jaime John John Clarice David, Joe Tantenco, Raul Mañalac, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Nerita and Hermie Cango, Ricardo and Gemma Lacanilao, Lorenzo Alipio, Flora Tambolo, Kenken Rosal, Araceli Valerio, Lides Flores, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Tiburcio and Anastasia Magsino, Richard and Gilbert Cuenco, Felicissima Hermaine Francer, Lucia Flores, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Maria Therese Pakatkatin, Aida Misa Romeo Cruz, Jose Castro, Proculo Reves, Alberto Roque, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Esrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Canonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante, Raulito Mañalac, Lutgarda Naco. Para king kapayapan ding kaladua da Carol, Pelino, Segundina, Marcela, Bernadette, Cristita, Benvenido, Feliciano, Elena, Crescente, Remedios, Rosario, Enaro, Erlinda, Bartolome, Paulina, Mariano, Cayetano, Carlita, Puring, Jesus, Christian, Jimmy, Edgar, Clarita, Teresita, Eric Pascual, Catalina, Ricardo, Salvador, Maria, Fernando, Josefa, Alfredo, Jimmy, Danilo, Eupresinia, Nicolas, Apolonia, Herminia, Hermenegilda, Pablo, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Villanueva, Salvador, Salvacion, Enrique, Jonathan, Teresa, Arcadio, Alfonso, Rosa, Rosalinda, Dolores, Napoleon, Every, Christian, Euphrasia, Roberto Senior, Consolacion, Priscilla, Virginia, Roberto, Jacinto Senior and Junior, Loreto, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Ronnie, Jose, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Harbin, Renato, Vicente, Virginia, Abel Senior, Abel Junior, Rosita, Nathaniel, Orit Austin, Juan, Dominga, Tarcisio, Prince, Noah, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Arsenio, Maria, Benedicto, Angel, Veronica, Miguel, Pasencia, Cora, Nuring, Corazon, Cherry, Ronnie, Jessie, Humbelina, Among Popong, Catalina, Milagros, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Marciano, Macario, Vincent, Philip, Vincent, Paul, Christian, Felipe, Yoloyo, Macario, Emerenciana, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Romeo, Eduardo, Elena, Normita, Sabina, Dencio, Margarita, Lita, Francisco, Jonathan, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Senior, Alberto Senior, Teresita, Charmaine, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Nico, Damasa, Cosme, Carmelita, Marcelina, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Jose, Apolonia, Paquito, Herminia, Crisanto, Paula, Jeffrey, Fernando, Jenalyn, Roberto, Trinidad, Juana, Pedro, Rogelio, Regina, Edelia, Duna, Romeo, Baby Clark, Juliana, Fernando, Carmen, Kiyashi, Jesus, Antonio, Alfredo, Ruben, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ermi, Mirna, Pablo, Rapi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Homer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Irene, Cecilio, Pacifico, Marcela, Jade, Felisa, Roman, Susan, Mercedes, Marcus, Vicente, Elijah, Bonifacio, Dionisia, Alfonso, Francisco, Pacifico, Marcela, Jade, Felisa, Roman, Susan, Mercedes, Marcos, Vicente, Elijah, Bonifacio, Dionisia, Alfonso, Francisco, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Pacifico Junior, Cherry, Crispin, Charito, Pilo, Roman, Lusing, Aurelia, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Laureana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Clarita, Domingo, Almario, Anacleta, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merehilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Medardo, Brigida, Jaime Senior, Antonio, Jaime Junior, Leonarda, Siabok, Santiago, Tomas, Maria, Filomena, Mardinio, Damian, Ludivina, Rey, Elvira, Pedro, Pasencia, Luz, Mariano, Melchor Flores, Josefina, Maria Teresa, Domingo, Roland, at ding maldang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, magalang tamu pung makatipun anting metung familia. Uling dakal kata pigaganakan, dakal tamu pu intention ngening aldo ngeni. Mumunan dili, umpisan tayu pu ing Triduum ning Divine Mercy ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin tamu pu na sana miyawat tamu keng lunus at pangakampante na ning Ginu, libutan da ring mialiwang kaligaligan king bie tamu. Kadua pu, pagmasusyan tayu pu ing anniversary da ring El Shaddai, kayabe tala pu ngeni pasalamat king Dios, pupuri king Dios, king grasyang pigkalub na karela, karing karelang intention, karing karelang familia. At katlu pu, mete ne pu ing asawa nang Apung Toning, daraun tayu pu iting misa para king kapayapan ning kaladua ra. At deng mialiwa tamu pung intention king bie tamu, karing familia tamu, tahimik tala pu saguling ganakan at idaun king altar ning Ginung Dios. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ngan ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kilub na pu niting oktava ning pangasubling mie, aldo-aldo tayu pung kakanta ing ligaya king Dios. Abe-abe tayu ngening purian ing Dios a Ginu tamu. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, titipunan mu ring bansa ban purian da ing lagyu mu, maging metung la sana king kasalpantayanan at lugud ding sablang mibait nang pasibayu king binyag. kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kabang tatay Jopa, kari Pedro at Juan, ing taung mibait lumpu. Mengapamulala ring sablang tau, at pupulai lang linapit karela king balkon ning templo. Itang balkon a ausan dang balkon nang Solomon. Nganang Pedro, panakit na karing tau, Memalen ning Israel, bakit mangasdan kayu kaniti at pagmulalan yu kaming makanyan? Bala yu galang apalakaran mi ya ing taung ini king kapamilatan ning sarili ming upaya o kabanalan. Ing Dios nang Abraham, Isaac, at Jacob, at ing Dios ding kekatamung makatua, ya ing pepaligaya king talasuyu nang Jesus. Dapot ikayu ing peparakap keya, at kaybat tinggian ye king arapan nang Pilato. Agyamang buri neng ipabulus Pilato, banal ya at mayap. Dapot tinggian ye at inawad kang Pilato, antimong dapat nang mayap kekayu, ing ibulus ne ing metung a makamate tau, at pepapate ye ing panibatan na ning bie. Makanyan man, pepasublian neng mie ning Dios, at tungkul kaniti, ikami ring babie patutu. Uli na ning kapaniwalan mi king lagyu nang Jesus, iting lagyu ya ing minie upaya, ban mibalik ing sikanan na niting taung akakit yu ngeni keti at kakilala yu. Ing kasalpantayanan kang Jesus ya ing mekapakayap kaniting tau, antimo ing akakit yu ngeni. Ngeni, kapatad, balu ku king ikayu ampon ding kekayung mamuntukan, e yu tune balu ing sablang depat yu kang Jesus. Makanyan nang birian nang metupad ning Dios itang meula nang makapauna. Inya king kapamilatan da ring sablang propeta, sinabi na king ing Kristo, dumalan yang kasakitan. Inya ngeni sumisi kayu at magbalik lub king Dios, ban mipatawaran ing kasalanan yu. At ban ing Dios paratangan na ing panaun ning banal a bendisyun. Kaybat itubud ne kanita i Kristo, ing Kristo a pinili na para kekayu. Kailangan ing manatili ya pa karin banua anggang e datang ing panaun para mibayu ngan ing sablang bage. Antimo ing pepabalu na ning Dios king kapamilatan da ring banal nang propeta, kanita pang minunang panaun. Uling sinabi nang Moises, "Palto yang metung a propetang kalupa ku ing Ginung Dios para kekayu. Manibat ya karing sarili yung kapatad. Kailangan yung pamintuan ing sablang sabian na kekayu. Ninuman ing mamintu king sabian na ning propetang ita, mitiwalag ya king balen na at masintang ya. King kamatutuanan ding sablang propeta, manibat kang Samuel anggana king tauling dili kaybat na, atin la ngang sinabi at inula ra ngan iting kasalukuyan a panaun. Ding pengaku na ning Dios a mabie king kapamilatan da ring propeta para kekayu la, at makayabe kayu ketang kasunduan a tinatag na ning Dios. Kayabe da ring kekayung makatua, antimo ing sinabi na kang Abraham, "King kapamilatan da ring maging lahi mu, bendisyunan ku la ring sablang tau king mabilug a yatu." Makanyan neng pinili at tinubud mumuna kekayu ning Dios ing keyang talasuyu, ban bendisyunan na kayu at saupan painggulut king e mayap yung pamibiebie. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat. O Ginu, kekeng Ginu, sakdal ya kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. Ulitan taya pu. O Ginu, kekeng Ginu, sakdal ya kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. O Ginu, kekeng Ginu, sakdal ya kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. Nanu ya ing tau, bat keka yang gaganakan? Nanu ya pin ing tau, bat keka yang pagmalasakitan? Pakibat pu. O Ginu, kekeng Ginu, sakdal ya kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. Makanyan man lelangan meng alus kapante mu, pitungan meng kamalan at ligaya. Penibala mu king tau ing sablang dapat mu, lalam nang upaya pepasakup mu ing sabla-sabla. Pakibat pu. O Ginu, kekeng Ginu, sakdal ya kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. Ding tupa at baka pati animal a malyap, ayup at asan king danuman, at ing sablang kakawe king dagat. Pakibat pu. O Ginu, kekeng Ginu, sakdal ya kamalan ing lagyu mu king mabilug a yatu. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Belita da ring adua katau ing milyari kabang dalan, at nung makananu reng akilala ing Ginu king pamamirasu ning tinape. Kabang babalita ra pa iti karela, kabud-abud atyu ya i Jesus libutad da, at ngana karela, "Kapayapan kekongan." Dapot mengatakutan la at mengilabut, uling bala ra multu ya ing akakit da. Anya nganang Jesus karela, "Bakit magugulu kayu at mikakunu? Lawen yu la ring kanakung gamat at bitis, at kilalanan yu king aku at alang aliwa. Salatan yu ku bayung akit, ala yang laman at butul ing multu, dapot atin ku antimo ing akakit yu." At pangasabi na niti, pepakit na la karela ing gamat na at bitis. E la pa murin maniwala uli na ning maragul dang tula at pangasdan. Anya kitang nang Jesus karela, "Atin kayung apangan nanuman?" Dininan deng kapirasung ningnang a yasan, kinua ne at pengan king akakit da. Kaybat ngana karela, "Ing amanuan ku kanita pang kayabe yu ku ya pin iti. Kailangan ing matupad ing sablang misulat tungkul kanaku king kautusan nang Moises, karing libru da ring propeta, at karing dalit." Kanita biklat na la pamisip balang aintindian ing kasulatan, at sinabi na karela, "Anti kaniti ing makasulat, kailangan yang dumalan kasakitan ing Kristu, at subli yang mie king katlung aldo. At king lagyu na ing pamanisi at kapatawaran da ring kasalanan sukat mipanaral karing sablang bansa, magumpisa keti Jerusalem. Ikayu ing testigu ku kareting sablang bage." Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. At mayap a oras pu karing El Shaddai na mag-anniversary pu ngening aldong aiti. Atin ko pang pamangan, toring El Shaddai. Okay. Bali pu, Bilib ku keng Ginu tang Jesucristo. Bilib ku kaya. Payapa ya, kampante ya, e bitasang mimimua, at e me akit mamaligwa. Kampante ya, kalma ya mu, e mimimua, at e mamaligwa. Nung sigurung itamu malyari ining makanini, pinaku da kata king krus, kaybat pilayan da katamu ring kakaluguran tamu, lingad na kata ning metung, pigtaksilan na kata ning metung, memulay la ring aliwa, alang mitagan metung man karela. Siguru nung balikan ta la, panagkasan ta la e. Siya pu rang kakaluguran deni. Normal mu pu. Nung itamu i Jesus, siguru, sabian tamu, panyagapan na la, pamaldakan na la rin ing kakaluguran nang reni, duyu, ala ku silbi, gilutan yu ku, pilayan yu ku, nukarin kayu niyang kailangan da kayu, ngeni mu, salasagut kayung siya pu ing batang. Nung itamu ita. Anya ngaku, ing Ginu, kampante ya, payapa ya, e mimimua. Anyang detang ngana la, mitmu pang lugud, sinabi na karela, kapayapan kekayu ngan. Alata na la, tatakut la. Natural. Marine ka keng kakaluguran mu, pilayan me, lingad me, marine ka, marine me ing harapan siguru. Alu mu na mu, lumbug ka kanita e. E la menakit multu, ikit deng multu keng sarili da. Makonsensya la, marine la keng kakaluguran da, nya mengatakutan la. Pero, ala kang dimdam hinanakit kang Jesus, alang mua, ala yang sisisyan, e no kimuanan. Pero natural na, kampante ya, maganaka ya, payapa ya. Anya inyang sabian nang kapayapan kekayu, ing talaga sasabian na, payapa ku, e ko pigake. Okay mu, e ko migaganaka, okay ku mu. Aintindian ku ita. So, anting ala, ing minuna nang kitang karela, atin kong apangan ken. Balamu asawang mipagtampu, kakaluguran mikabagbalikan lub, kapatad misabing pasibayu. E na kailangan ing sorry, e na kailangan ing patawaran mu ku. E na kailangan, sige na, misabi ta nang pasibayu. Ali, e na kailangan ita. Basta mu muna sinabi, o, tara, ala nga, ala ita. Ala kong apangan ken. At marine lang bagyang dininan deng kapirasung asan. At anyang kanan neng Jesus ita, e na palto karelang e ya multu. Anti nang pepakit karela, mikaluguran tang pasibayu. Misulu tang pasibayu. E ku man isipan itang pilayan yu ku, belikdan yu ku, ala, ala, ala. Itamung pasibayu, keni mangan kayu. Ita pu ing pagkabiliban ku king Ginu, ngaku pin pu. E me akit mua, e me akit maliswas, e me akit maginakit. Nune larawan ne, ya mismu, tanda ne ning tune kapayapan. Itamu ngan pu ining pagnasan tamu, itamu ngan ining pangadi tamu keng sarili tamu. Sana datang ing panahun, ali mu potang matua tana, ing maging kampante tamu, maging payapa tamu. Ay, ngeni pu, malapit na ing eleksyon, nakit mu, aru, reng kandidatu, maliswas na la, mialiwang taktika ing gagamitan da, panyira king metung at metung, mipanyang ka, mipagkain, mialiwang karumal-dumal, makarining bage ing pangawan da. Pero, metung ya mu pu ing kandidatung akakit kung kampante. Uling, balu na siguru penibala na ing e gana-gana king Apung Ginu. Balu na anggang nang malyari, Ya minyambut ne. Minyambut ya man ing sumangid, uli na ning pamamirait. Ya kampante ya. Uling balu na, pigkatiwala na ing eganagana king Apung Ginu. Ini pu sana ing maging paralan tamu. Mabiasa tang muran, magyo, aten, ala. Okay mu. Basta't balu ku, binili ku ngan king Dios. At ing Dios, e na katamu paburen. Amen. Kayabe da pu reng dakal tamung intention, mebasa nandin. Yabe tala pu karing panalangin tamu deng kapatad tamung mag-birthday, i Eugene Balagtas, Menandro Bautista. Para pu king intention at kapasalamatan da pu ring kekatamung El Shaddai, kaniting aldo ning karelang anniversary. Para karing kapatad tamung masakit, i Janet D. Mabuyo, Susan Pamintuan, at para pu karing kaladua ra ri Apung Toring Mendoza, Jovita Ocampo, at para karing special intention nang Peping Bituin. At para karing sabla tamung intention, lalung-lalu na pu para king bansa tamu na magsadya para king daratang a halalan, tahimik talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, dinan mu kami king kekang kapayapan, ban kanitang maging kampante kami king bie mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginung Jesucristo, king bunduk ning Kalbaryo, mete ya para kekatamu. Anting mamung Kordero, mete ya ban ketamu, lugud na e mananu. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain at karing sablang tinanggap nang bayung bie king binyag, ipagkalub mu ing alang anggang kupas mung pamaningat, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi ya't kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting panaun ning pangasubling mie, anyang i Kristu meging talapagligtas mi ya. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad yang daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit mi pa, gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ipatawad mu ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, pumayap na ku. Alleluia, Manalangin tamu. Para king bansa tamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ditak mu pung kapabaluan, atin la pung virtual Christian Life Program, payabut pu reng Couples for Christ, magumpisa pu ngening Sabadu, alas 7 ning bengi. Siyam ya pung Sabadu ini, mag-seminar para kareng mialiwang couples na bisa makiabe pu karing Couples for Christ. Nung e ko pa pu miyembru karing nanuman organisasyun keti king pisamban, agkatan da ko pung makiabe kaniting virtual ya mu pu, e pa face to face, Christian Life Program para karing Couples for Christ. Magumpisa ya pu ngening Sabadu, April 30, at siyam ya pung Sabadu ini, alas 7 ning bengi. Salamat pung dakal kekayu ngan. Kaybat, happy anniversary pu karing El Shaddai, ampon keng Sabadu pu, ay, Sabadu, atin tamu pung tauling diling kumpil para karing anak tamu, alas 8 pu ning abak. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. Sinubli ang